Салам алейкум, үйгізге дәйгілік, сіз жаңалықланы кезуілі бергіні қарайсыз, түзінілі эфирдеяны, менге кілен қаз бек бар драма. Бергін алында бек маған албылақ қыз қақалда шағыр етебіз. Тірлік қуандырады, күнні қалыды аны жиуға себеплі кетеді. Қыбартымал қарны жерчілікте орыңналылары жылыны ұзыны өстіргелерінің файдасын алып башылағандыла. Millet türelini bile adetlerini unutmazga degen muratla. Baksan rayonda burun zamanlardan artlanı oyunlarına uşatıp bayram kurağandıla. Bartımalkar ozgan 6 ayga başka regionla bula emde kralla bula satu aluğunu 23%-ke köbeytkendi. Ol körümdü 104 milyon dolar mardağa jetkendi dep bildirediler Respublika başçını emde pravitestvanın pressi arasından. Толысынлай алып қарасак, қабартымал қарда сату алу бөлімде 10 миллион долларға тышына таварла сатыладыла, әмді 95 миллион долларға ва республикаға кейіріледі. Германия, Қытай, әм Италия деген чақыраладан импортны асламысы келеді. Промышленность бөлімге керекли оборудование, текстил, әм башқа продукцияда аладыла тышқыраладан. Былтырбла тенглештіргенде республикаға келтірілген мірзеуден әтілген продукцияны өлчемі да көбейгенде. Экспорт хабарған продукцияның санында ва химия керекли сағаныладыла. Хабартымал қарны жерчілікті ұрыңалылары екінші тірлікні жиюға керішкенділі. Күнінің қызуылығын артүхіні жиюының алғадан оқына башыларға оң бергенді. Ел мүлік министерствадан білдіргелеріне көре, ол 1000 гектар жерді ұрылып бошағанды, алықада іш көпті. Толысылай албайтқанда, алықа жаланда 4000 тонна мірзеу жиылғанды. Алай жерчілікпе күрешкелі айтқанға көре, ол алықа жұмышыны башланғаныды. Май Терк Эмчеген районладан бір қауам мүлкілерінде қар гектардан 100 центнер мірзеу орадыла. Есігізге салайық, бұл 750000 тонна мірзеу қазырлар ұмыт етеді республиканы ел мүлік министерствасы. Ол ұздауан артүхке ұлы ұшануылық барды. Екі ішіні бірден әтіп, бұ культураны Силасқада жібереділі. Бүгіллікке орылаға 25 мін тонна малаш салынғанды. Ол амалчылық бөлімні құш кез үйін тінш әтерге себепті. Картошыны жиуда қыстау башланғанды, бүгіллікке аннан 121 мін тонна жиылғанды. Жерчілікте орынғалла айтқанға көрем, картошыны түрлігі бұйыл қуандары чады. Көгетчілік та жерінде тұрмайды. 13 мін гектар жерде жиылғанды көгетлені тірлігі. Орта есеплеу біле 1 гектардан 170-ке жуық центнер шығады. Сабанышле бұйыл былтырдан әсе бір иыққа алға башланғандыла, Аныблова консерва заводлада ішлерін тоқтаусыз бардырадыла. Бүгін Нальчикте Крал концерт залда ұстазланы төрелі августтағы бітеу республикалы жиылулары өттүрілікті. Білім беру біле күрешкелі бұлтырға кесілеріні ішлеріні баға бичеріктілі, келер жыл етілерге керекіні белгілеріктілі. Білім беру бөлімні жаңынша құрауға бұрылған проектленді әтінтіріктілі. Есігізге салайық, бұйыл 1 сентябрьде республикада 90 мың саби жаңыртылған школыға керіліктілі. Алықада бір-бір жерлерде жаңы мебель башқа техникада келтіріліп бошамағанды. Шөнді бұ бөлімні жаңыша құрауға бұрылған проект материал техника қазынаны жаңыртуыны әмді білім беру системаны жараштыруыны да әске алады. Аныблова ұстазыны жуаплылығы дәражасы да өсерге керекті. Білдірілгенге көре бүгінгі кеңеште аны үсінінен де айтырақтыла. Нальчикте бүкілледе «Город Н» деген аты бұл акция бардырлады. Аны сұрат ішілерге ұсталықлар болған жаш адамлар республика бізіні ара шахарын айбатларға деген ақыл бұл құрап бардырадыла. Бүгіллікке Нальчикне бір қауам жерлерінде ала кесі қоллар бұл ішілеген сұратланы көрге болықты. Кабардинская орам танымас чатүрленгенді. Атракционла тиресінде нарт жігіт состырықны сұратын ішілегенділі, ескі сарайыны құнасыны үсінде әрі жәшіл тала жайылғанды. Арлақтыва міллет жиырықта атта чаап барған қызыны сұратын көрге болықты. Енді жаш адамла башқа орамланы айбатларға қазырланадыла. Мабухнағауа бітеу акцияны бек сейерлік проектін деп атағандыла. Анда украинлі вакцинация деген арт-группа кеслеріні міллет культураларын нарт тауырықланын жігітлері біле қатыштырып көргістікенділі. Акцияға разылығын республикада искусствола біле күрешкелілерден бірінші болып Мадина Саралып білдіргенді. Ол кесі шахарда түкелілерден біріні алында сұрат ішілерге сүйгенін айтқанды. Проектке таматала біле бірге сәбиле де қатышадыла. Магомет аладан біріді. Ол бұ акцияға біріншіден сейір етіп қарай еді, Ызыблова кесі де қошымчылық еткенді. Жамуат интернетте бұ жұмышқа кесілерінің ойымларын білдіреділі, көплі аны ақшы ішке санайдыла. Жуық заманда ва сұрат ұстала Малакабардинская орамны айбатларға мұрат етеділі. Озған күлледе Нижний Қорқұжын әлде төрелі бұрын заманладын артыла құраучы байрам өттірілгенді. Бұ жол ана республиканы Россияның санына кіргеніне 455 жылығына атағандыла.
Элге кирген жерде майданга республиканын эл мүлктөрү алчы атларын келтирген деле таматалар, жаш адамлар, сабийлер да жыйылган деле байрамга карарга. Куру ат чарыш курап, аны бул чекленип калыр умутлары жок эле, куркунучтуулары бул жол. Биринчиден көжөфтүк кесилеринин карууларын көргүзткөн деле Скандырбек ойногон деле ауыр ташны көтөрүүдө эришкен деле. Жыр МТПС коомлоо майданга келгенлерин арыф ахмалары менен кубандырууга күрөшкөн деле. Арлактоо миллет тарыхтан суратланы көрмө үчүн курулган деле. Улуу халык байрамын 20 жылдан сура жаңгы курап башлагандыла элде. Аны миллет төрөлөрүнө сактоодо жаш төлөнү арыу кылыкка үйрөтүүдө улуу маанасы бар дейдиле курагалла. Битүүдө 50ге жуук атны келтирген деле чарышке аланы бирлери узак жолдо карууларын көргүзткен деле башкалаба кыска үзүктүн чапкандыла. Хорлагаллага ва саугалабла эл администрацияны грамоталарын берген деле. Нальчикте баузган күлледе дагы да бир сейрлик кубанч курагандыла. Абхазия майданда техниканы сүйгөн адамлар япондук машиналарны фестивалын өткөргөндүлө. Ар келгенде бегерүү 4 чархлы улоону түрлөрүн көргөндүлө, шөндүгү музыкага тыңлагандыла. Япондук техниканы фестивалы бүтүн Россия даражада да маганалык куралууга саналып өттүрүлөт. Бул байрамды биринчи Англияда жашаган Стив Форстер 4 жыл мындан алга бардырган эле. Японияда 11 машина иштеген компания барды, аланы конвейерлеринен чыккан техниканы Нальчикте жашаганлар да толусулай көргөн деле бул фестивалда. Темир арбаланын күчлөрү, заманга төзүмлүктөрү, адамга ырахатлыктары да башкаларга үлгүдү. Майданда жыйылганлар ошол шартларды уста билет эле. Харбия келген водитель японлы техниканы рулюну артында аслам жылайланганды. Мотоциклы гебі сүрегеніне да аст үйледілі. Аладан бірі Михаил Дробышев кесіні 2 чархлы атын көп регионлада көргісткенді. Менің жүрек асуымды бұ дейді ол. Бұ фестиваль көргісткені ва республикада бұллай сиерлік машинала көптілі. Аланы иелері майданына жиылған жамуатны кеслеріні техниканы жараштыруда фахмулар бұла сейреттіргенділі. Топ ойынан Россиянын Миллет Лигасынын 9-чу турунун оюндары башлангандыла. Бүгүн Нальчиктин Спартак каумы Санкт-Петербургдан Петротрестле ойнорукту. Озган турда Хабаровск шаардан бизни жашла хорлатып кайткандыла. Болса да бул жол ала жаңыдан 4 алчы командан санына кирерге болуктула. Спартак чемпионатына алында биринчиликке тийиштүү оюн көргүзмегени шартты. Алай команда аз-аздан каруу ала барады. Келер оюнга бүтүн футболчулар азырдыла, ауырган жокту. Аны себептүү ба? Каруусуз ойнорго сылтау жокту. Эмде биздин футболчулар хорланбла топ оюнун сүйгөнлөрүн кубандырырга болуктула. Питерден каумам турнир тизмени акырында орун алганлыкка каруусуз түйүлдү. Алайда да оюн бүгүн 18 саатта Спартак атлы стадионунда башланыракты. Аны спорт каналда карарга болуктун. Аны була биздин берүүбүздүн заманы бошалады. Там була күндү жаңылыклар була 11 саат 40 мүнөттө сакталайма. Акшы күлү калыгыз.